De Match ass um Stadion gespillt ginn an den Transport vun de Supporter war mat Bussen organiséiert ginn. De Match war net einfach fir déi zwou Ekippen, sou dass et bis no der Verlängerung 0, 0 war. Mat den Eelefmeteren, déi du gespillt gi sinn, ass d'Entscheedung du gefall. Bei den Eelefmeter, wou d'Decisioun gefall ass. dat nämmlecht am Goen. Du ass deen awer do, deen dech do bekëmmert. Léif Spiller vum US Hueschtert, léif Frënn a Supporter vum US Hueschtert, ech giff iech dann haut Nowend ganz häerzlech hei am Numm vum Schäffen a Gemengerot begréissen. Et war haut e grousse Moment an der Geschicht, an der 72 järeger Geschicht vum US Hueschtert. datt si haut den Owend an der Coupe-Finall gespillt hunn. Et ass zwar keen Happy End ginn, mee d'Ekipp huet sech awer gutt duerchgeschloen an ech mengen, et muss een ervirhiewen, datt d'Ekipp vum US Hueschtert wärend der ganzer Saison formidabel gespillt huet. Si hunn 34 Punkte realiséiert, sinn op der aachter Plaz am Championnat gelant An hunn och et geschafft an d'Finall vun der Coupe ze kommen. Ech mengen, dat ass en Exploit, dat ass en Exploit formidable an dofir eis Felicitatioun. Sou, ech giff dann de Kapitän Vun der Ekipp heihinner bieden. Mir hunn him hei e Bouquet Blumme fir d'ganz Ekipp wëlle mer him iwwerreechen. An ech mengen, Här Peters, Dir hutt eng formidabel Ekipp zesumme gehat. Et ass leider, wéi gesot, net duergaang, mä wat Der am Laf vum Joer an der Saison geleescht hutt, ass super. A mir iwwerreechen Dir als Symbol E Bouquet Blumme fir d'ganz Ekipp! Sou, et ass net esou einfach fir d'Wierder ze fannen. Ech mengen ech wëll virun allem Veräin Merci soen an och de Supporteren. Ech menge wat wat dir op d'Bee gesat hutt. Ech mengen mär si lo net dee gréisste Veräin, mee ech giff soen dës Saison hate mer déi bescht Supporteren. Voilà, fir op eis Saison zeréckzekommen, natierlech mir si gutt gestart. Mir hunn eng gutt Trupp zesumme gehat, do war et relativ, ech soen net einfach, mee et huet ee gesinn, wa mer alles ginn um Terrain, dann ass et schwéier eis ze schloen a mir hunn eis relativ séier gerett an an der Coupe wousste mer, datt mer giffe wäit kommen. Mär hunn eng super. Saison gemaach an der Coupe, mär hunn alles ginn haut dofir Merci. Ech wëll awer och Eech, léif Supporter vum US Hueschtert, villmools Merci soen. Dir hutt gesinn, et waren 3.200 Leit haut am Stadion. Do waren der eleng 2.000 aus der Gemeng oder aus der Ëmgéigend vun Nidderaanwen, déi de Fussball ënnerstëtzt hunn. Léif Kollegen, léiwe Raymond, Merci fir déi ganz léif Wierder. Merci och fir d'Gemeng, déi dat hei alles organiséiert huet den Owend. Ech mengen, dat ass och net evident. Ech mengen net, datt déi, déi d'Coupe gewonnen hunn, esou gutt vun hirer Gemeng verwinnt ginn, wéi mir. Villmools Merci also un eis Gemeng. Da wëll ech och Merci soen un eis Equipe. Déi haut alles ginn huet. Ech mengen, Dir waart alleguerten do. Si hunn dat gemaach, wat se konnten. Et sollt net duergoen. Et hätt kéinten, et ass ëmmer wéi am Fussball, et hätt kéinten dës eng Lat, en Eelefmeter, en hei oder en do. Mir hätten se och kënne gewannen a mer hätten se bestëmmt verdingt. Ech muss mech dofir leider entschëllegen, well ech gesot hat, ech giff Iech d'Coupe matbréngen. Ech hunn eng Coupe matbruet, bon, et ass leider Gottes déi kleng. Mee bon, mir waren net wäit ewech an ech mengen, dat ass awer eng Leeschtung fir e Club wéi den US Hueschtert, wou keen am Ufank vun der Saison dru geduecht huet. Da wëll ech awer och nach eng Kéier mengem Coach, dem Bossis Henri, och nach eng Kéier Merci soen. Also ech mengen, Dir kënnt gleewen, ech weess, wat en am Moment duerchgeet. Mir hu ganz haart geschafft dës Saison an hien huet doudsécher am haartste vun eis alleguerte geschafft. Mir waren excellent preparéiert. Ech war och déi meescht Zäit derbäi. Ech muss soen, den Heng huet alles gemaach, wat e konnt maachen, fir eis Ekipp optimal anzestellen. An ech mengen, Mir hätten eis hei zu Hueschtert, wéi mer e virun zwee Joer geholl hunn, net dat erwaart a mer hätten och kee besseren Trainer wéi den Heng kënne kréien. Merci Heng. An ech kann lech op alle Fall verspriechen, dass mir vu mar un scho rëm schaffen fir d'nächst Saison. An d'nächst Saison ass den US Hueschtert erëm do. Villmools Merci. Ech begréissen awer och Eech alleguerten, Dir Dammen an Dir Hären, an och eis Musikanten, a soe Merci, datt Der esou zahlreich heihi komm sidd. Ech wëll awer ufänken an eisem Fussball speziell haut félicitéieren. Déi hu gëschter Owend zu Wolz D'Coupe-Finall gewonnen a si wäerten. Nee, si kommen an d'Coupe-Finall an ech wëll hinnen duerfir ganz häerzlech felicitéieren. Ech hu mer soe gelooss, ech war net do, mä de Match wär net esou einfach gewiescht a wa se géint de Racing esou spillen, da géiwe se d'Coupe net gewannen. Ech géif hinnen awer alles Guddes wënschen, datt se dat packen. Mä mir wäerten awer alleguerten op de Stadion goen. Ech mengen, et ass de 26., 27. Mee. Ech wollt mol kucken, ob Der géingt héieren. Ech verstinn also, datt de Mikro geet. Sou, et sinn 18 Veräiner, déi hei matmaachen. An ech fannen dat eng flott Saach, déi sech erëm ugebueden hunn, fir hei op der Kiermes dat ze verschéineren an och hir kulinaresch Saachen unzebidden, Gedrénks, Iessen. Ech mengen, et sinn awer och Stänn do, wou Spiller sinn. An et sinn och zwéin nei Veräiner dës Jahr derbäi, dat sinn d'Buergfrënn an d'Scouten, déi dës Jahr matmaachen. Ech mengen, dat ass eng ganz flott Saach. De Fotoclub huet do iwwer an de Kommissiounssäll ausgestallt. Ech mengen, och do sollt eng Kéier passéieren. Ech war kuerz do eriwwer kucken. Also et si ganz schéi Biller do, déi se gemeet hunn. Dir kënnt roueg eng Kéier do passéieren. Ech soen de Veräiner, wéi gesot, villmools Merci, datt si hei matmaachen. Da soen ech awer och der Musek Merci, déi sech haut bereet erkläert huet, heihin ze kommen. D'Musek wäert jo eigentlech eréischt den nächste Samschdeg den Hämmelsmarsch spillen, mee mir hunn eis awer am Schäfferot gesot, mir maachen d'Kiermes schonn donneschdes op, well et ass jo schonn alles hei aménagéiert an d'Veräiner sinn och prett an och D'Firma Kula, déi dës Joer erëm hei ass, mat de Knubbautoen, mat de Karussell, Schéissbuden a sou virun, soen ech och Merci, datt déi hei sinn. An déi Kiermes soll jo och vun haut bis de Sonndeg z'Owend undaueren. Ech wëll och soen, datt déi 4 Deeg fräi Nuecht ass. Dir kënnt also roueg hei derbäi maachen, mä maacht net ze vill Kaméidien. Dann wollt ech awer och nach Merci soen eiser Police, déi wäert och derfir suergen e bësschen, datt mam Trafic an och mat de Parkplazen dobaussen a sou weider, datt do net d'Leit parken egal wou se wëllen. Ech soen och Merci de Pompjeeën an déi och hei matgehollef hunn, fir dat hei ze aménagéieren vu aus Sécherheetsgrënn. De Fred wäert och nach dodrop agoen. Domadder hätt ech mäin Deel ofgeschloss. Fred, ech ginn dir elo de Mikro an da kanns du nach e puer Explikatioune ginn. Merci. Merci Rem. Léif Leit alleguer, éier ech an d'Politik gaange sinn, do hat ech zwou Ideeën, wéi ech nach an de Veräiner aktiv war. Déi eng, dat war d'Kiermes erëm hei opliewen ze loossen an déi aner war eng Entente vun de Veräiner ze grënnen. Ech hunn awer, ech hunn awer geléiert an deene Joren, wéi ech dunn an der Politik war, dass déi Idee mat der Entente vun de Veräiner net iwwerall op oppen Ouere gestouss ass. An dofir hunn ech mech op d'Kiermes konzentréiert a mir hu viru 6 Joer e Forain fonnt, dee rëm bereet wär op Nidderaanwen ze kommen. Fir eng Kiermes ze maache brauch een nämlech e Forain, wéi der héiert. Et geet awer och net ouni d'Veräiner. Mir hunn deemools all d'Veräiner ugeschriwwen an ech hätt et selwer net gegleeft, dass mer haut 22 Veräiner hunn, déi matmaachen, alleguer zesummen an dat wierklech quasi ouni Problemer. Virun e puer Wochen Do ware mer alleguer Weltmeeschter am Karate. An e puer Woche si mer hoffentlech alleguer Coupe-Gewënner. An ech mengen, dat mécht eis Gemeng aus. Genee dat mécht eis Gemeng aus. Mir sinn eng mëttelgrouss Gemeng, nach keng Stad. An ech mengen, do musse mer all zesummeschaffen, all d'Veräiner an och alles, wat et ze feiere gëtt, zesumme feieren. Dofir hoffen ech, dass mer nach oft hei zesummen déi Kiermes op dëser Plaz kënne feieren. An ech soen Iech all vill, villmoos Merci, well ouni Iech géing et keng Kiermes ginn. Merci. Muer ass dann ab 4 Auer d'Kiermes op an um 6 Auer ass de Marc Weirich, den DJ MW, dee wäert fir den After Work Programm suergen. Also kommt och muer erëm. E Samsden, do ass mëttes eng Panini-Tauschbourse, also fir all déi, déi nach méi am Fussballféiwer sinn, déi kënnen do hir Stickeren tausche kommen. An um Kiermessonnden, och wann Hueschterter Dag ass an d'Donnerwieder sech schonn ukënnegt, kommt heihin, mir hunn sécher Zelter. An ab 12 Auer ass de Concert Apéro vum Misch Guillaume. Voilà, dat ass et zum Programm. Dat gesot, géing d'Fanfare, denken ech, nach e Stéck spillen an da wäerte mer mam Bändchen d'Kiermes, adr hätt gär Kiermes am Duerf, a mir géingen dann d'Kiermes offiziell opmaachen an en Tour iwwer d'Kiermes maachen. Merci. Mir schneiden elo d'Bändchen duerch an dann invitéiert d'Gemeng Iech op e Patt. Et ass virgesinn, datt dee Patt eng Stonn soll daueren. Maacht also gutt derbäi. Sou, ech mengen Dir waart jo de Mëtteg schonn hei am Asaz, Dir hutt du scho gekacht an Dir sidd ëmmer wëllkomm hei op eiser Kiermes. Dir maacht dat super. Wat huet Der dëst Joer hei unzebidden? Majo Raymond, wéi all Kéiers, nëmme Spezialitéiten, ne? Du gesäis jo, kuck mol hei beim Chrëscht eng Kéier, wat en do leien huet. Koteletten ouni Schank, mir hu Schaschlikspiissercher, mir hunn Hamburger, Cheeseburger, was de gär häss. Ok. An dann huet der hei nach Gewürzer fir drop an Bréidercher an Fritten, dat mécht de Syndicat, dat mécht de Syndicat d'initiative. Also hunn d'Leit ëmmer eppes hei, wou se sech kënnen. De Bauch voll schlo wéi ee seet. Selbstverständlech, hei kriss de awer Fleesch haaptsächlech. Mir si fir de Grill zoustänneg. Mir si jo dräifach Landesmeeschter am Grillen, dofir grille mir jo och. Tiptop, merci. Wéi engem Veräin? Mir si vun der Amicale Charly an zerwéieren hei e gudde Crémant. An nëmme Crémant a Crémant mat. Aperol a mat Cassis. Dat ass gutt. Ok. Dat ass ganz schéin wéi der hei weist. Fläsch kuck an dann gi mer e Patt hei drénken. Voilà, ech mengen, wéi Dir gesitt, ass hei e rege Betrib. Ech mengen, et si vill Leit hei, d'Stëmmung ass gutt, d'Wieder spillt mat. Also ech mengen, alles klappt. D'Organisatioun bis elo ganz gutt an ech hoffen, datt et esou weidergeet, datt mir déi 3 Deeg bis e Sonndeg gutt iwwer d'Bün kréien. Hätte mär elo nach méi Leit hei, da wär dat nach besser. Mee ech giff mengen, dat do ass awer eng Gelegenheet, elo mat deene Leit, déi hei stinn, emol e gudde Patt ze huelen. Wat haalt Der dovun? Da maache mär emol, Margot, du bass gefuerdert, schëtt eis emol eng Coupe eraus, mäi Kand. Iech alleguerten verbënnt eppes, an dat ass d'Musek. An dofir hu mer eis Ech si virdrun erakomm, do hutt Dir gesot, et ass matten an der Nuecht. Also dofir hu mer eis dann matten an der Nuecht op dësem Sonndegmueren hei getraff. An dat ass gutt esou, et ass eng gutt Energie heibannen. Et ass och schonn eng Traditioun, dass d'UGDA hir Diplomiwwerreechung bei eis mécht. An dat mécht eis Kielener och ganz, ganz houfreg. Gären empfänke mir déi Leit, déi Musek maachen, a felicitéieren déi, déi sech der Konscht vun der Musek verschriwwen hunn. Vun der UGDA speziell begréisse mer eis zwee Honorarpresidenten, zwee vun eisen dräi, de Robert Weyland an de Louis Termeyer. Jonken hei zu Lëtzebuerg. Si sinn elo stellvertriedend gewiescht fir déi 1.016 Schüler, déi hir Concourse gemeet hunn, sief dat am d'éischt Mentioun am Solfège an dann ewer och hir Concoursen an den Instrumenter, wou se och ëmmer mussen op enger Bühn stinn. De Gesang ass ee wichtege Punkt an eng Prioritéit an den nächste Joren. Duerfir wëlle mir eise Lidderschatz méi an de Solfège abannen. Och d'Coursen de chant choral fir Kanner ginn ëmmer méi ugebueden an zemools och mat dem am Kader vun der Gesamtschoul an dem Plan d'encadrement périscolaire mat de Grondschoulen a Maisons relais. Fir Ären Asaz kritt Dir haut Är wuel verdingten Unerkennung an dësem schéinen a feierlechen Kader. Och awer e grousse Luef an e Bravo un d'Solisten, déi de Moien hei op der Bühn stoungen. Ech mengen, et ass guer net evident, op esou enger Bühn ze stoen, virun esou enger Kuliss. Dofir de Solisten nach eng Kéier vun dëser Plaz aus wierklech e ganz grousse Chapeau. D'Museksschoul vun der UGDA ass fir vill Schüler dat zweet Doheem ginn. D'Museksschoul ass déi Plaz, wou ee gefërdert gëtt, jo wou ee richteg eppes ka leeschten a wou eppes vun engem gefuerdert gëtt. Baldiga Miquel. Carola dos Santos Gazan. Consoli Carlo. Dos Santos da Graça Ferreira Ariana. Claude Schonckert Julie Marie. Habetz Damien. Kugener Georges. Henning Liz. Roderes Pit. Rodrigues Cardoso Ana Sofia. Rolland Ines. Schmit Anja. Theisen Philippe. Van der Schinden Lena. Van der Schinden Noé. A Breyer Mira.